Un felis felis dia, un felis chau es meinta, deseando bo tur kos bon i danki atrobe pa ta den sintonia di Den Kayente di Wega. Otro programa awe atrobe ku nos ta bai na bo informashonnan pa loke ta trata e mundu di deporte. Kuminsando ku un tremendo notisia ayera, ayera Andruw Jones mes tabata presente aki na Kòrsou pa e papia tokante di su indukshon den Salon di Fama, kiko ta nifiká pa e En fin, tur kos ku e momento históriko a nifiká pa e gran pelotero yu di Kòrsou. Nos ta para ketu riba esei un beki ku bo. Huntu ku esaki tambe Kòrsou a finalisá su partisipashon den e klasifikashon pa Mundial U 17 ayera. Anto den e kaso aki nan a pèrdè ku skor di 5-1 kontra El Salvador, miéntras ku den Serie de las Américas tambe e representashon di Kòrsou a sufri otro derota e wia aki kontra Venezuela. Nos a tira un bista riba tur esakinan i mas pa bo den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rucu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High Five keeps you cool and great. High Five, High Five, feel the breeze, cooling down with perfect ease. Find us now, come on by, at Kaya John B. Mensen, stop on by. Y nos stay back den Cayente di Wega cu obviamente nos cuminsando cu un tremendo tremendo noticia algo ayera great di mira Andruw Jones mes aki na Corsou. E yu di Corsou tabata presente den un Laga nos wia mes asina ki rueda di prensa kaminda el a para ketu riba su indukshon den Salon di Fama. Ku ta bini despues, anto ofisialmente ku el a keda dia 20 di yanüari a e notisia ku el a drenta algu ku a nifiká hopi p'e. Anto Andrew a papia diferente kos, anto el a enfoká tambe riba e meta ku e tabata tin ora el a kuminsá hunga beisbòl. Anto e ta hopi great pa bo tende kiko su meta tabata for di ora el a kuminsá ku e deporte aki ku el a bira un di e gran centerfieldernan di tur tempu i ku finalmente den kuminsamentu di aña kel aña e gran notisia di bira e promé yu di Kòrsou pa drenta Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Pa para nos ta bai pasa un pida di dje, nos yama danki na nos koleganan di Tele Curaçao pa e imágennan pa asina nos por suministrá bo durante e kayente di wega tambe e lokual Andrew Jones tabatin bisa parti di dje anto ayera durante rueda di prensa. Ban reprodusí lokual E yu di Kòrsou, e promé yu di Kòrsou den Salon di Fama di Beisbòl Merikano, tabata tin pa bisa. Grandi di di mi mes, paso ta e promé yu Kòrsou ku a yega den Salon di Fama. Mira nan a bisa hopi tempu kaba ku e ta un dje e Salon di Fama mas difísil pa drenta den dje. Pero esei no ta e E meta ku mi ta tin di mi ta ku mi a kuminsá hunga beisbòl. Mi meta ta pa djis pa yega i hunga beisbòl Grandes Ligas pa mi a bisa mi mama for chikitu ku mi kier hunga beisbòl na televishon. Mi no a pensa di Grandes Ligas nada. Komo mi kier hunga beisbòl for chikitu na televishon einan mi wowonan a kuminsá habri ku mi a wak weganan for chikitu na ku nos ta wak na televishon ku Venezuela ke etcetera. Despues Ma tur hende ta kuminsá nan nan mundu ku nan ta skol, buska un karera den skol, bai esaki, pero e momentu ku a yega pa mi, mi ta kòrda, mi ta kòrda ki tempu, ki aña, esei ta 93 segun mi, 93 òf 92, mi haña un oportunidat ku Atlanta kuminsá wak mi, anto einan mi a kuminsá, mi mente a kuminsá habri over ku esaki mi ke pa mi soño. Mi soño ta pa yega Grandes Ligas y haci algo posibel. Foi un isla tan chikito con mere Corsou cu cu ya nos haña hopi hende foi ten principio cu a habri porta pa nos. Hendenan mere Hensley Meulens cu a yega prome e prome yu Corsou cu a yega Grandes Ligas cu a habri porta pa nos. Despues nan ta tin hopi pelotero mas cu a firma como yu Corsou cu a haña chance di yega un dos tres aña of un lunas nan no a logra pero despues di 96 cu maya chance di yega Grandes Ligas eynan nos a mira cu Corsou a crece hopi grandi den e mundo di baseball cu maya chance di yega Serie Mundial anto haci loke mi a haci eynan mi a mira cu hopi e hobennan haña chance di bisa oh si e tambe por haci mi tambe por anto esey so mi a pusha pa semper den mi bida. No ku mi a hasi hopi pa Kòrsou, semper mi ta tin e gana di hasi hopi pa Kòrsou, pero mi gana ku mi a hasi ta hasi un ehempel pa e muchanan hóbennan ku nan por hasi loke ami por hasi. Anto despues nan nos a mira ku hopi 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 nan a kuminsá a sigui e deporte di beisbòl ku a yega Grandes Ligas ke mende awoki ku nos ta un di e isla un di e islanan òf un di e paisnan ku tin mas ku a yega ku a haña mas Grandes Ligas den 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 historia. Ni Santo Domingo no tin tantu no tin tantu pelotero ku a yega Grandes Ligas den popularidatnan komo un isla chikitu. Mesun nos ta wak ku nos ta e promé isla mas chikitu ku a yega ku ta bai e World Cup. So ta algu hopi espesial ku mi ta hopi kontentu ta di un isla chikitu komo Kòrsou pa logra loke mi a logra. Pero awoki loke mi ta bisa ta ta mi ta warda te dia 26 di juli ora mi drenta ofisial ku mi por di bèrdat bèrdat selebrá ku e pueblo. Esei tabata parti di Andrew Jones. Wanneer el a finalisá a bisa, e ta e ta opta pa una bes e keda hinká ofisialmente den Salon di Fama di Beisbòl Merikano despues di bin selebrá ku su pueblo. Awor ke Andrew tin hopi kompromiso tambe paso el a bini awor aki pa djis hasi un presensia ku prensa. Pero Andrew, manera nos tur sa, ta manager di e selekshon di Reino den World Baseball Classic. Andrew tin ku prepará pa esei tambe. Anto ta un beki, ta un par, aki un par di siman. Esaki ta tuma lugá i Andrew Jones obviamente ku ta na kabes tin ku supervisá tur kos, anto e tempu, e tempu ta kòrtiku pa e por selebrá ku su pueblo, pero manera el a bisa despues pasie era ta tin un par di un kos hopi great ku a bin dilanti kaminda Andrew Jones papiando di World Baseball Classic kaminda nan a papia kuné di el a el a splika ku hopi hungadó a aserk'é ora tabata tin no ta tin sigur ainda ken lo ta manager di selekshon di Reino anto nan a aserk'é bis'é Andrew si abo t'ei mirando ídolo manera el a splika e ídolo ku e ta pa nan Práktikamente tur hungadó ku ta hunga den Liga Grandi yu di Kòrsou òf di Aruba òf di Reino Hulandes tin Andrew Jones komo nan ídolo. Anto nan a bis'é, Andrew si bo t'ei mi ta hunga pa bo. Anto bo por mir'é tambe. Ozain a join e show, Kenley tambe t'ei bèk, Seidan a bin pa promé bia i hopi otro pelotero hóben tambe a bin pa Andrew Jones komo manager. Anto el a bisa e no por a defraudá nan. El a el a skohe, el a opta, el a sinta papia ku KNBSB, e federashon di beisbòl hulandes. Anto e ora nan el a yega na un akuerdo ku nan, anto el a disidí di tuma e trabou di manager. Anto p'e motibu e Andrew a skohe i a opta pa bira manager. Anto ta tin un nos kolega Rignaldo tambe puntr'é di e e parti di su yu. Andrew splika bon kla, Drew ta den e selekshon di Reino aki, e ta algu hopi great pa e por maneh'é, pero el a bisa ku ta su staf a skohe. Pasobra Andrew a bisa ku fe ora e tabata hunga beisbòl, e ta gusta pa tata yu yu di un coach ta den, e yu ta haña privilegio, e ta traha asina. El a yega na un punto kaminda mester a skohe un extra outfielder, anto el a bisa e su staf, Kon bo sa naña tal i tal ta ta mustra pa yuda e e sobrá di e roster? Anto staf a kabi tuma e desishon pasobra e no ke, mesun kos ku su defuntu tata, e gran Henry Jones a hasi kuné, no ke privilegio pasó e ta yudi su tata. E ke pa su yu yega, anto el a skohe pa su yu, anto e ta bisa ta un kos bunita, hopi great si pa manehá su yu, pero el a enfatisá ku e su yu a yega pa mérito ku e staf a mira ku e por yuda Sobra di e selekshon. Tremendo kontesta ku e tabata ta di Andrew. E ta bisa ku e ta haña tambe pa loke ta trata World Baseball Classic ku tin un bon selekshon riba pia, hopi dinámiko, ku un bon staf tambe pa sostené i ku nan ta bai duna bataya durante e World Baseball Classic kaminda nan ta bai hunga e fase di grupo aya na Miami. Esei tambe pa loke ta trata World Baseball Classic. Anto mi hasi Andrew un pregunta ayera. E e imagen di dje lamentablemente mi no a hañ'é, pero mi bo tin ègt busk'é pa bo hañ'é riba YouTube kisas. Mas si e pregunta kua ta un di su mihó hugadanan defensivo pa p'e durante su karera ta masha tantu. El a el a ilustrá, el a bisa tambe ku ta masha tantu. Ami a para ketu riba, pasobra ta kòrda e Spiderman catch riba e muraya di e antiguo Turner Field. E Superman catch na Montreal, caminda ta ta fo'i pantaya wal ta cayendo, di repente ta bin bula manera Superman cu e esun di Houston, tempo Houston ta tin e cero den center, pero e tabatin completamente un otro. E tabatin esun den Veterans Stadium aya na Philadelphia, caminda e tabata para, e ta hungando contra e Kontra e kaminda e bataso a bin, anto kon el a sera e e espasio pa bin kapturá e bala, anto e ta haña kesei tabata un di su mihó hugadanan. E interesante un dia bo sinta papia ku Andrew riba kada un di nan, si e ta kòrda anto kon e por a kiko ta pensando na momento pero ya esun di esun ei anto por banda el a splik'é tambe tabata un un en bèrdat bon pero Andrew Jones tin mi segun mi manera un top shen. Ta difícil pa bo pone pone dedo riba un cuate mihó, pero pa e, esun na Veterans Stadium ahí na Philadelphia ta e mihó di su carera. Tremendo ayera cu Andrew Jones conversando, anto un mensahe cu el a laga atras tambe pa e hobennan cu trabou duro y humildad bo ta yega leu. Mi ta kere, no tin duda, Un hòmber ku a hasi tur kos ku tabata posibel defensivamente i tur aspekto di e wega den Liga Grandi a duna bo mensahe. Anto mi ta kere esei no ta unikamente pa deporte, den bida kompleto. Trabou duru i humildat bo ta yega leu kuné. Palabra di e promé yu di Kòrsou ku ta drenta Salon di Fama di Beisbòl. Merikano. Nos ta bai pa un break, ora nos ta bek nos ta bai futbol. Nos selekshon ucha shete ayera a efektuá nan último wega di e fase di grupo di klasifikashon pa Mundial ucha shete maskulino. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Stop on by. Y nos ta bek den e programa, anto nos ta bay awor aki Guatemala, caminda ayera nos seleccion U17 masculino efectua nan ultimo wega pa loke ta trata e clasificacion pa Mundial U17, lamentablemente nan a sufri otro derota Ora nan pèrdè ayera kontra e fuerte selekshon di El Salvador ku skor di 5-1. Ku den e kaso aki e selekshon di Ecuador a skor, di El Salvador, diskulpa, a skor tres bia den promé tempu, anto dos bia den e di dos tempu, anto asina pa gana di Kòrsou ku skor di 5-1. Kòrsou su úniko gol a bini den e promé tempu. Ku esaki Kòrsou ta finalisá e fase grupo ku dos derota, un empate. Nan a tuma na tur den e kaso aki un total di ocho gol i nan a anotá tres gol den e torneo i nan a finalisá na último lugá den e torneo. Nan a finalisá último lugá den nan grupo, grupo F. Anto nan obiamente no ta klasifiká pa mundial. E úniko e ganadó di e grupo aki, Cuba, ta un di e paisnan ku ta klasifiká pa mundial. Cuba, si, Cuba mes ta bai e mundial U17. Bo ta tin Costa Rica tambe a klasifiká, Honduras, Mexico, Merka, Jamaica, nan tur ei ta entre e paisnan ku a klasifiká despues di e klasifikashon pa mundial aki di e zona di Concacaf a finalisá. Ku e selekshonnan aki lo bo haña den e mundial U17 ku ta tuma lugá na Qatar. Awor aki tin reevaluashon lo tin ku sigui awor aki atrobe. Anto foral ayera tendiendo e entrenador di Cuba papiando kuantu tempu nan ta prepará. Esei ta bai bira nos a papia ayera ku entrenador Henry Caldera e preparashon kon bo por krea un struktura den kua e hóbennan por prepará di un manera mas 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 mihó. Mi usa asina pasobra wak ora bon e. Grupo U17 aki, esnan di Hulanda i Kòrsou a konosé otro den hotèl ora esnan di Hulanda kabi yega. Hopi di nan no a mira otro nunka, anto ta promé bia. Anto esei bo tin bai wak, ma atrobe huntu kuné bo ta tin e selekshonnan manera Cuba a yega dos siman promé ku e torneo ranka sali, nan a yega huntu kuné nan tin un aña preparando. Ta bai tin un periodo di evaluashon awor ki kaminda nos tin ku bai wak en bèrdat kon esaki ta sigui i kon e situashon ta pa loke ta trata e kon ta forma e selekshonnan hubenil. Na esunnan grandi ya ya kaba e grupo e ta mas fásil pasobra bo tin un núkleo kaba di hungadónan ku a kustumbrá i ta establesé den e region. Anto Kada bia bo agregá unu, nan tin un base pa bo pa nan forma parti di dje. Pero si bo bin ku un grupo kompletamente nobo huntu ku un grupo ku tampoko lokal, ku no konosé e otronan, e ta bira un trayekto hopi difísil pa hiba. I nos mester sinta i evaluá i wak kon ta mehorá e struktura pa por forma e selekshonnan aki i pa prepará di un manera mas mihó, mas asertá. Pa loke ta trata e situacion di karchi, esnan nos a bisa bo den siman aki nos ta cumpli tambe. FFK den e caso aki ayer a emiti un comunicado di prensa caminda nan ta bay nan ta splica e situacion. Si bo por subi riba e plataformanan oficial di FFK, nan Facebook principalmente y tambe Instagram, y nan detayadamente nan ta trece inter e situacion dilanti y con esaki ta bai sigui awor aki. Nan ta pidi tur esnan ku a hasi petishon i ku nan e petishon a keda aprobá via di nan pa por fabor paga pa asina e petishon aki por keda vigente i pa nan por haña nan karchi despues. Pero pa e detayenan kompleto yori lo bo tin ku subi riba e plataforma di FFK, Facebook òf Instagram. Anto i nan bo ta haña e situashon aktual pa loke ta trata karchi. Pendiente ora pa den e siguiente simannan nos kuminsá tambe, si tambe, kuminsá prepará pa Kòrsou su promé wega di e aña aki, pasobra Kòrsou lo tin bai efektuá dos wega amistoso en konekshon ku FIFA Series aya na Australia, promé kontra China i despues kontra Australia. Esei tambe nos ta bai sigui monitoreá. Ken ta bai forma parti di e promé konvokashon di Dick Advocaat ku bista pa Mundial binti binti seis? Esei e wega amistoso aki lo sirbi p'e. Anto obviamente nos tambe lo keda pendiente pa inter e desaroyo aki. Ban awor pa un lastu break pasobra ora nos ta bèk nos ta bai Serie de las Americas e no a kaba bon pa e representashon di Kòrsou. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin cumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin cumpra y no bisa niun hende si. Y nos ta bek den Cayente di Wega. Ban pa Serie de las Americas. No a caba bon, manera mi a caba bisa bo poco rato pasa. Di, pa loke ta trata e partisipashon di representashon di Kòrsou. Ayera representashon di Kòrsou a sufri otro derota. E biaha ora nan a pèrdè ku skor di 12-4 kontra e representashon di Venezuela. Ayera pa Kòrsou, despues ku Venezuela pika dilanti 3-0, Kòrsou bin bèk pa empatá e partido na 3, pero básikamente esei tabata tur kos ku Kòrsou por a hasi, pasobra despues Venezuela mesora sigui amplia i finalmente bin gana ku skor di 12-4. Kòrsou ayera ta tin 4 i 11 hit i un eror. Anto pa Kòrsou ayera bo por bisa e bate na zona, pero nan no a produsí asina tantu kareda i Kòrsou ta finalisá e torneo aki ku 31 kareda anotá i nan a permití 56 kareda den e seis partido. Nan ta kaba ku rèkòrt di un ganá, sinku pèrdí. Den sótano di e Serie de las Américas ku e partisipashon aki, anto huntu kuné bo bo bisa e ta e si bo saka algu bon, bo ta tin, por ehèmpel, Hendrik Clementina ta un di e batedónan ku a destaká ayera, ta tin dos hit atrobe. Bo tabata tin Coco Valentin tambe ku su bate, no opstante su edat. Ayera nan a sak'é for e line-up último ora, tambe a zona bon. Erickson Leonora tambe ku a kaba ku e promedio di mas altu di e representashon di Kòrsou. Juremi Profar tambe su bate zona, pero e picheo no por a wanta i nos no por a produsí kareda konstantemente i esaki a trese kuné e lokual ku nos a pasa den dje durante e torneo aki: un ganá, sinku pèrdí. Nos a pèrdè nos promé wega kontra Argentina, sorpresivamente. Despues nos a pèrdè tambe kontra Panamá, nos a gana Nicaragua, nos a pèrdè un wega hopi doloroso kontra Cuba, despues di a gana 10-1, nos a bin pèrdè wega 14-12. Nos a pèrdè kontra Colombia tambe 12-0. Anto, den kaso aki nos a pèrdè kontra Venezuela tambe awor skor di 12-4. Esaki, obviamente, aki ta pone fin na Kòrsou su partisipashon den Serie de las Américas. E kuater ekiponan ku a pasa ahorita: Panamá, Venezuela, Colombia i Panamá i Cuba, diskulpa, nan kuater i tin ku disputá, bai batayá awe den semifinal pa wak kua di nan ta avansá pa e gran final di Serie de las Américas 2026. Pa loke ta trata awor aki pa beisbòl, nos selekshon di Reino, papia kaba ora di dje ora nos papia di Jones, esei ta loke ta bai sigui awor. Por ehèmpel, di e representashon di Kòrsou, tantu Juremi Profar i Hendrik Clementina lo forma parti tambe di selekshon di Reino di World Baseball Classic. Akshon ta sigui aki un par di siman pa nan, anto nos tambe aki den Kayente di Wega lo bai sigui desaroyonan pa loke ta trata e partisipashon di selekshon di Reino den World Baseball Classic. Kaminda nos ta bai ta den un grupo tòf: Repúblika Dominikana, Venezuela ta den nos grupo. Ya bo sa ku ta dos di e paisnan mas grandi pa loke ta trata beisbòl den e region, pero selekshon di Reino, manera Andrew Jones indiká i e staf tambe ta kere, nan tin un bon selekshon, ta kuestion di hinka di ehekutá i hunga e beisbòl ku nan ta kapas di hunga pa asina por saka bon resultado, pasobra no ta un sekreto ku selekshon di Reino na diferente okashon a yega leu den e World Baseball Classic. E último partisipashon no a bai bon, pero di e partisipashonnan di selekshon di Reino di World Baseball Classic, gran parti di nan sea tabata eksitoso i sperando ku e biaha tambe ta bai ta unu eksitoso. Anto, ku esaki, awe, nos ta tene te aki pa bo, ku esaki nos yega na final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Spero ku bo a gosta di lokual nos a trese pa bo awe. Anto nos ta bisa ori te mañan ku poder di Dios.